Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu tebang kali ini kabar nyato. Boleh kalah loka, namun hati batangga udah surang tambah yang dianggap. Hati sambut tapau, jantung jadi saksinya. Sayangnya cinta dadak bebas satu. Satukan sabalun mati dek badan suntiangan urang rumi bana denai batenggang kok iyo cinta kok sakit satukan sabalun mati. Semua tapau jantung jadi saksinya. Sayangnya cinta dadak bebas satu. Hati semua tapau jantung jadi saksinya. Sayangnya cinta dadak bebas satu. Satukan sabalun mati dek badan suntiangan urang rumi bana denai batenggang kok iyo cinta kok sakit satukan sabalun